Hola, hoy te vengo a hablar de qué es el bruxismo. El bruxismo sucede cuando dormimos y presionamos los dientes unos con otros, inclusive muchas veces hacemos fricción con ellos. ¿Qué puede causarte esto? Te puede causar dolor de cabeza, dolores cervicales, inclusive el dolor en la parte de la mandíbula y cachete. Hemos hecho anteriormente lo que son videos informativos de cómo hacerte masajes en esa área y también cómo se te puede ayudar la quiropraxia en esto.